oluyor lan? Ne kokuyor oğlum? Bilmiyorum ki, amirimden geliyor vallahi. İşiniz yok mu oğlum sizin? Olmaz mı amirim? Şimdi Kuşçuğan'dan geliyoruz. Cinayet işlenmiş. Gittik yerinde gördük. Maktul 50 yaşlarında. Böyle kel. Hafif şişman, kısa boylu. Öyle mi? Evet. Nasıl bildi? Aferin lan size. Fişek gibisiniz. Amirim de. Ana. Kuşçuğan'a gidiyoruz. Ya Çeyrek nereden bildi ya? Ya adama helal olsun be. Vallahi cinayeti karakoldan çözecek. Çözecek de bir de yıkansa çok iyi olacak. Kötü kokuyor değil mi? Çok. Oo. Hamama gitse neyse, işine bak, işine bak. Siz gelene kadar yerinden oynatmadık abi. Eyvallah koçum. Ne yani şimdi adamı hem vurmuşlar hem pencereden mi atmışlar? Dur bakalım. Belki pencerenin önünde vurdular. Ya da başka bir şey. Yardım edin. Gel koçum. Kimin nesiymiş öğrenebildiniz mi? Hanın kapıcısı tanımıyor. Parayı peşin vermiş, bir aylığına kiralamış odayı. Şahit falan var mı? Yok amirim, biri bir şey gördüyse de söylemiyor. Önündeki morluklar düşmekten. Daha arkasındaki morluklar neden anlamadım. İki kişiymişler. Biri orada ölmüş, diğeri yaralı kaçmış. Yaralı. Kaçan öleni önce siper, sonra lastik yapmış. Köşeyi döner dönmez mermiyi yemiş. Bıçak da olabilir. Göz ardı etmemek lazım. Bu mesafeden mermi yeseydi yılıp kalma ihtimali yüksek. Vallahi amirim ben bu mesafeden bıçak atıp da vuracak bir babayı... Ben tanırdım. Bana bak, tüm zabitleri uyarın. Semtteki bütün doktorları uyandırsınlar. Sokaklara çıksınlar, hastanelere gitsinler. Yaralı bir adam arıyoruz. Emredersiniz. Yarasını tedavi ettirmek için doktora gidecek amirim. Yakalayacağız. Merak etmeyin, yakalayacağız. Adam doktor değil, baytar arıyor. Tüm zabitleri baytarlara gönderin, çabuk. Emredersiniz.
Efendim ben baytarım. Ne anlarım bu işlerden? Ben de eşeğin tekiyim zaten. Bana öyle davran. Bıçağı çıkartmadığın iyi olmuş. Yoksa kan kaybından ölebilirdin. Açın kapıyı, açın! Galata zabiti, açın! Aç kapıyı! Git karakola haber ver. Peki baytarlar? Baysalların hepsi evindeymiş amirim. Biri hariç. Onun da ışığı yanıyormuş. Kim? Baytar Necmi diye biri. Gidelim. Şimdi yukarı çıkıp Zevcine bir merhaba diyelim. Bana söz vermiştin ama. Sözüm söz, merak etme. Aptalca bir şey yapmadığın takdirde tabii. Işıkları yanıyor, evdeler. Evde burası amirim. Kapıyı açmıyor amirim. Muayenehanede. Kaçmış. Otur otur, rahat ol. Kimse kalmadı mı karakolda? Karakoldaki bütün zabitler İstanbul'da yaralı adam arıyor. Sen ne yaptın? Hırsızı tutan adamı bulduk. Öldürülmüş. Ama hırsızı da öldürmeye çalışmışlar. Adam yaralı. Bu şekilde İstanbul'dan çıkamaz. Yani hala bir şansımız var. Bu gece İstanbul'da bir olay daha vuku buldu. Boris'in yalısından değerli bir kamaç alındı. Hey Allah'ım ne gece ya. Yani adam hiç kimsenin ruhu duymadan içeri girmiş ve o şekilde çıkılmış. Hislerim bana bu herzeyi aynı hırsızın yediğini söylüyor. Peki bu adam Galata'daki bir hana neden geri dönsün ki? Saklanmak için mi? Bulduğumuz mefta Kur'an-ı Kerim'i Han'da satın alacaktı. Alışveriş gerçekleşmeden indirdiler. Bu herifçioğlu kim? Bir gecede İstanbul'u tepetaklak etti. Aynı gecede iki yer. Bu adamın bir düzeni olmalı. Koca İstanbul'da bunu mutlaka bilen biri vardır. Abdullah! Ya kardeşim, bir kere de şu dükkana olaysız giremeyecek misin sen, ha? Ben ne yapayım? Aniden kapı açıldı. Ben açtım. Tabii ki açılır. Bak, bu sistemle
dükkana kimin geldiğini görüyorum. Aynalar sayesinde. Sonra bu kolu indirdiğim zaman elektrik akımının etkisiyle de kapı açılıyor. Bu icadımın adı da Le Otomatik. Bravo monsieur. Tamam. Söyle seni kuşluk vakti buraya getiren şey nedir? De. Sen niye zeytinyağı kokuyorsun? Vallahi Abdullah, zeytinyağı uzun hikaye. Bir adam arıyor. Herif hırsız. Adam bütün muhafızları atlatıp Hazreti Osman'ın Kur'an'ını çaldı. Onun heyecan duyulmadan bulmam lazım. Bir de Boris Zaharyas'ın evinden değerli bir kama çalındı. Aynı adam olabilir. Bir gecede 2 kere ha? Doğru. Çok ilginç. El Şebbiha. Hayalet. Öyle mi? Evet. Hayalet. Adına Mısır'da kasideler yazılan bir hırsız, bir halk kahramanı. Her zaman zenginden çalar. Derler ki Mısır Hidivi İsmail Paşa'nın hareminde bile bir gece geçirmiş. Gerçek kimliği hakkında çok şey bilinmiyor. Babası ünlü matematikçi El-Elsari. Babasını küçük yaşta kaybettiği için sokaklara düşmüş. Sonra Kahire Hırsızlar Loncası tarafından yetiştirilmiş. Monte Carlo, Paris, Floransa. Bu arkadaş araştırmasını yapıyor, şehre geliyor, birden fazla soygun yapıp bir gecede sırra kadem basıyor. Numarası bu. Bu yüzden de asla yakalanmadı. Kusura bakma Mustafa. Kuş çoktan uçtu şimdiye kadar. Sanmam. Yaralı. Ben kaçtım. Nereye gidiyorsun? Vallahi bir üstüme limonu sıkmadan üstümü değiştirmeye. El Şebbiha. Zabit efendilere benden 2 porsiyon börek daha. Emrin olur efendim, tabii efendim. Müsaade var mıdır ağalar? Allah sizden razı olsun. 2 gün önce kapalı çarşıda kuyumcu dükkanımı soydular. Zabitler şak diye yakaladılar hemen hırsızları. Vallahi billahi dünyada kimse İstanbul zabitlerinin eline su dökemez. Eyvallah beyim. Az bile söyledim zabit efendi. Ne öyle yorgun gözükürsünüz? Dün gece hiç oturmadık. Bütün gece ayaktaydık vallahi. Hayırdır ağalar? Filinta Mustafa tüm gece bütün zabitleri ayağa dikti. Vallahi karakollarda kimse kalmadı. Tüm gece gez Allah gez. Yaralı birini aradı. Nereden bulacağız koca İstanbul'da? Ne yapacaktık? Biz aramayacaktık da adam kendi ayağıyla mı gelecekti? Hey yaşa be. Ne güzel dedin. Filinta Mustafa mı dedin sen? Evet. Ne yapar? Nerede yaşar bu zat-ı muhterem? Bizim karakolda amir. Çok da güzel bir amir. Uzun boylu böyle. Çok uzun. Bana bak Recai. Bu işi kıvıramazsan gözüme görünme. Mıhlarım seni. Sen hiç merak etme. Ne dediyse.
Ey ümmeti Muhammed, beni dinleyin. Müslüman mıyız? Elhamdülillah. Müslüman mıyız? Elhamdülillah. Hele bir kulak verin o zaman. Hazreti Osman Efendimiz'den bize emanet kalan Kur'an-ı Kerim dün çalınmıştır. Kim çalmış? Nasıl olur? Kim çalmış? Bu nasıl emanete muhafazadır? Din elden giderken daire nazırı konağında oturup seyretmektedir. Müslüman düşmanları elini kolunu sallaya sallaya Hazreti Osman Efendimiz'den bize kalan emanetleri çalarken devlet ne yapmaktadır? Bugün Kur'an'ı çalanlar yarın haremimize girerler maazallah. Yaparlar. Ey ümmeti İslam! Din elden giderken bizler burada ot gibi oturacak mıyız? Asla. Buna müsaade edecek miyiz? Hayır. Daire nazırı Kur'an'ı gavura satmış derler. Buna müsaade edecek miyiz? Hayır. Vakit ayağa kalkma vaktidir. Sesimizi sultana duyurma, daire nazırını indirme vaktidir. Kim benimledir? Ben. Evet, daire nazırını indirmek için yürüyelim arkadaşlar. Allah ömürler versin efendim. Güle güle efendim. Silah yok. Çeyrek. Çeyrek silah yok. Silah gitmiş. Ne? Silah mı gitti? Silah gitmiş, silah yok. Eyvah! Şimdi yanmazsın oğlum, ne yapacaksın? Hoş, silah yok. Bulmam lazım. Allah'a silah bulmam lazım. Daire nazırı Kur'an'ı gavurlara satmış derler. Duymadınız mı? Vakit sesimizi duyurma vaktidir. Vakit daire nazırını indirme vaktidir. Namusumuzu korumak için kim benimledir? Biz! Kim benimledir? Biz! Sultana sesimizi duyurmaya kim benimledir? Biz! O zaman ne bekliyoruz? Yürüyelim sultana sesimizi duyuralım. Yürüyelim! Hesabını soralım. Bekleyelim, yürüyelim.